Proyek peningkatan betonisasi ruas Jalan Dramaga Petir, mengalami kerusakan retak hingga ke tanah dasar aspal. Diduga proyek peningkatan jalan tersebut menggunakan bahan material yang tidak sesuai dengan spesifikasi yang sudah ditetapkan dalam RAB. Saat awak media menghubungi Andri Kepala UPT Infrastruktur Jalan dan Jembatan Wilayah 3, dengan tegas menjawab pertanyaan awak media melalui pesan singkat WhatsApp-nya yaitu bongkar, kata Andri.